Dzisiejsza noc będzie pogodna i ciepła, na termometrach maksymalnie 20 stopni i tyle zanotujemy w Warszawie, Katowicach i Koszalinie. Niewielkich opadów deszczu mogą spodziewać się jedynie mieszkańcy Szczecina. Ciśnienie w Warszawie wyniesie 1017 hektopaskali. Wiatr umiarkowany. Jutro w Europie będzie przeważnie słonecznie i pogodnie, z wyjątkiem Berna, Berlina i Sztokholmu. W tych miastach popada. Najwyższą temperaturę zanotujemy w Rzymie, 35 stopni. W pozostałych miastach 33 stopnie w Wiedniu, 28 w Bukareszcie, 21 Praga i 19 stopni w Oslo i w Dublinie. Jutrzejszy dzień przyniesie nam dużą dawkę słońca w centrum i na południu, a w zachodniej części Polski zachmurzenie całkowite i opady deszczu. Na termometrach zanotujemy nawet do 32 stopni w Katowicach, 30 w Łodzi i Olsztynie. W Szczecinie temperatura spadnie do jedynie 19 stopni powyżej zera. Ciśnienie wyniesie 1018 hektopaskali. W czwartek niemal w całym kraju, z wyjątkiem centrum, pojawią się burze. Na termometrach od 25 do 34 stopni. W piątek podobnie, przyjaśni się tylko w centrum, a temperatura maksymalna wyniesie 33 stopnie. W sobotę burze utrzymają się jeszcze na wschodzie, temperatury spadną i wyniosą od 21 do 27 stopni.